Saluton, nun estas la fina tago de la tuta ioko, kaj mi tiom malfeliĉas pri ĝi, mi estas tiom trista. Sed estis mojosega, interesega afero, kaj mi ŝategegegegegegus. Fari ĝin denove, tiam ajn kiam mi povos. Hodiaŭ mi gvidis paroligan rondon por progresantoj kaj renkontis eĉ hodiaŭ je la fina tago de la kongreso renkontis kelkajn novajn amikojn kaj povis paroli iom pli kun aliaj amikoj kiujn mi amikiĝis pli frue en la kongreso. Mi devos baldaŭ iri denove al la studentejo por finpaki, sed mi tre forte feliĉis esti ĉi tie dum ĉi tiu semajno. Estas belega loko. Mi pasis mian naskiĝtagon per ĉiĉeronado de kastelo, kiu estas freneze mojosa afero. Mi neniam povus fari tion ĉe mia hejmo. Do mi tre feliĉas pro tio. Hodiaŭ mi intervjuis kelkajn interesajn amikojn, kiujn vi trovos dum la venontaj tagoj. Mi intervjuis Johnny Mo kaj Kimo, kiu estas el kelkaj bandoj, ekzemple Amplifiki kaj Esperanto Desperado kaj nun Radio Mondo. Mi intervjuis la ĉeforganizanton de la venontjara IOKON en Nederlando. Mi intervjuis la blogisto, bloganto Teo kaj Libro, kaj Libroj, kaj parolis kun li pri diversaj aferoj. Mi intervjuis homoj el Afriko, el Eŭropo, el multaj landoj, kiujn mi mem ankoraŭ neniam vizitis, kaj mi estis tiom feliĉa montri al vi kia estas la etoso de IOKO, kia internacia, kiom internacia ĝi estas, kiom afablaj ĉiuj homoj ĉi tie estas. Ni ĉiuj estas malsamaj homoj, sed ĉiuj estas afablegaj. Hieraŭ nokte mi povis registri etan parton de koncerto kun Kimo kaj Garo, membroj de Radio Mondo, kaj mi montros tion al vi kaj parton de alia koncerto de iu brazilano kiu estas ĉi tie, Emerson. Mi ankoraŭ devos intervjui kelkajn homojn, do mi antaŭĝojas kunigi tiujn aferojn kun vi, porque tiuj kiuj ne povis partopreni la kongreson povos almenaŭ vidi ion pri la homoj ĉi tie kaj la bonkoraj sentoj kaj ion pli pri la kulturo de Esperantujo ĉirkaŭ la mondo. Mi eĉ intervjuis almenaŭ du denaskuloj. Tio estas homoj kiuj parolis Esperanton ekde sia naskiĝo. Do mi tre feliĉas montri ĉion tion al vi, kaj mi iom malpli feliĉas,
che mi devos vecchigi iom frue morgau, char mi estas pli noctema homo ol mi estas matenema, sed mi povos dormi dum la traino venigas min al mia venonta loco. Do, dankegon por spekti kun mi kaj bonvolu atendi la filmetojn kiuj venos de la intervjuoj kaj tiel plu dum la venontaj tagoj kaj spektu ankaŭ ilin. Abonu nian kanalon se vi ankoraŭ ne faris. Ĝis poste.